Yo, what's up? Kembali dengan Fajri Pujahandoyo dengan unboxing sepatu fake. Dan ternyata yang kemarin itu bukan unboxing terakhir saya karena sekarang ada lagi unboxing. Haha, tapi dengan sepatu yang sama, Mercury Superfly 5FG. Oke, kita lihat. Tada, hahaha, mantap. Superfly 5 CR7 chapter 3. Ini cakep ya. Mantap mantap. Jadi yang kemarin itu saya jual karena saya baru datang di unboxing, besoknya saya jual karena saya kepincut sama sepatu ini. Dan lihat unboxing yang fake di YouTube, ternyata barangnya bagus, makanya saya jadinya beli ini lagi. Dan akhirnya sekarang saya unboxing lagi. Haha. Oke, kita bahas ya. Jadi apanya dulu? Ya seperti biasa lah, teksturnya memang udah mirip ya, tapi saya menyoroti ininya nih, kemiripan desainnya sama yang asli. Ini ada gelombang ya, kelihatan kan mirip sama yang aslinya. Dan ini nih yang saya suka, nah, timbul bray. Mantap mantap. Di belakangnya ini ada tanggal dimana Ronaldo dengan Sporting Lisbonnya ngelawan MU. Logo CR-nya sparkly timbul juga. Sisinya ini warna green fold-nya ngelambangin Sporting Lisbon. Mantap ya. Oh ini, oh tapi dalamnya ini enggak itu. Oh iya, dalamnya enggak seperti orinya. Orinya kan ada gambar lapangan dan tanggal gitulah. Kalian pokoknya sayang banget sih, padahal yang lainnya udah mantap. Kalian kita keselnya ya, aduh asli sayang banget itu, padahal ini udah mirip. Soalnya sama kayak Superfly yang kemarin, cuman nggak tahu kenapa ini kayaknya nggak sekokoh yang kemarin gitu ya, perasaan saya mungkin ya. Bagian transparannya ya transparan lah, segini mah ya, ya beginilah. Overall mantap ya. Ya overall saya puas, cuman sayangnya bagian dalamnya itu nggak kayak aslinya, malah apa tuh, merkurial vapor, aneh. Nggak tahu ketukan, nggak tahu gimana itu insolnya sama selnya, tapi ya segini mah puasa ya. Ini bisa dibeli di Bukalapak dan di Instagram banyak lah, cari aja kodenya sepatu futsal, sepatu sepak bola replika gitu. Oke, sekian saja review dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.